Time check! Sawadee ka, Tokon! Hello everyone, this is Teacher Odette, a day in my life as a fresh graduate from college and now as a public school teacher in Thailand. Get ready with me, let's go! Good morning everyone! Good morning, Teacher Jihan! Thank you. Kailangan deserve mong mabasa kasi hindi ka ng jacket. Yeah. Nag-shortcut siya dito sa hospital. Oo, wala na kasi. Kapula na siya muli ko ba? Bye. Babush. Good morning, Teacher Fern. Good morning, Teacher Tammy. Morning, Teacher Ta. Good morning, Philippines. Rise and shine. Rainy morning, everyone. Morning, teacher. Make-up time. Morning, Teacher Tay. Morning, Teacher Fern. Morning, teacher. Good morning, Teacher Maria. Morning, sir. Ulit-ulit ka ng morning, Char. Ilang morning magusto mo? 5? Ha? Thursday na na sila maaga juda. Ay! Thursday. Maaga na. Wala. Sa hapon kami. Kasama kami na. Hapon. Ganyan talaga sila minsan pag Thursday. Maaga silang dalawa. And I'm done with my makeup. Morning, Teacher. Bon appetit! Cheers! Everybody stand up, please. Good morning, class. Please sit down. You're welcome. How's your vacation? Did you enjoy your vacation? Really? Wanisob. Today, we will have a writing activity. The title of our activity today is My Semester Break Story. The objective, okay boys, everybody stand up. Okay, read, start. Okay, sit down. Girls, everybody stand up. Read, start. I will show you an example. Goodbye and thank you, class. Meow, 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 meow.
Everybody stand up, please. Good morning, class. Please sit down. You're welcome. Listen, everyone. Today, we will have a writing activity. It's called My Semester Break Story. Direction, please take out your Wisuutaransi notebook. Since this is our first day of school, you are going to write about the things you did during your last semester break. Your writing should be at least 3 paragraphs long or contain at least 10 sentences. Everybody stand up, please. Goodbye and thank you, class. Bye-bye, bye-bye. Everybody stand up, please. Good morning, class. Please sit down. You're welcome. Today, we will have a writing activity. It's called My Semester Break Story. The objective, all together read. I will show you an example. Did you understand? Okay, start now. Points will be 30 out of 30. You have boyfriend? Kusay na? Girl? Nandito ba yung boy? Girl, siya Puying siya That's it for today. Everybody stand up, please. Goodbye and thank you, class. Bon appetit! Cheers! Everybody stand up, please. Good afternoon, class. Please sit down. You're welcome. Today, we will have a writing activity, a semester break story, objective, all together read, start. Let me show you an example. I will show you an example. If you're finished, pass your paper so that I can check it and record your score. When was your birthday, Inging? 22 October. Belated happy birthday. Congrats, Nat. Everybody stand up, please. Goodbye and thank you, class.
Bon appetit! Goodbye, Teacher Sayonara. Goodbye, Teacher ng Tan. See you. So, padong ko rin sa gate duty. Gate duty. Okay, gate duty. Okay, gate duty time. Ang naong X-Mark. Wala na register. Wala na register sa eskwelahan. Hello, Doc. Good evening. Aray. ประสบการณ์ความอาถรรพ์ของอาหลักมีผีไม่หลอกที่แบบผ่านแล้วครับฝันดีครับหรือกล้าดีเลย Thank you, Doc. Hi, Doc. สวัสดีค่ะทูเทคนิ่งฟรี ใช่ค่ะ โอเคของหน้านะโอเคยอมเมาถือ20 Thank you Thank you, Doc. See you next 6 year 6 months. no 4 คนนั้น อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็คือตอนแรกไม้ก็ไม่มีอะไรครับตอนจับผมก็จับพี่แจ๊คก็จับแต่จับสักพักไม้นี่เหมือนมีคนอยู่ข้างหน้าแล้วกระชากเราวิ่งตัดหลักแบบนี้ก็ยังคงอยู่ของผีแม่ไม้เรื่องแม่ไฟพัฒนาก่อนวันนี้เขามีเรื่องราว คือแต่ก็ไปก็มีวิธีก็มีขนาดแบบนี้ดูอะไรก็ไม่ได้คือแต่พูดโอ้โหดูไม่ได้หมู่บ้านนี้ตั้งทัพถึง3หมู่บ้านตอนแรกพี่ใหญ่บ้านก็ไม่เชื่ออยากรู้ไงว่าตกลงมาที่ไหนแค่โกหกหรือเปล่าเป็นพี่ใหญ่บ้านก็ไปดูจังหวัดหาตัวเราแบบเป็นกระโปรงช่วยขุดครั้งแรกโป๊ะประมาณสัก4 เมตรของแรกเจอ สักพักประมาณปีก็เห็นเป็นพี่ชายเปิดประตูห้องครับแล้วก็เอาหนังมาคืนนะเอ๊ะแต่พอจะเดินเข้ามาได้กลิ่นเหมือนอะไรเผาแบบกลิ่นเหม็นเข้ามาในร้านร้านเป็นแอร์ครับแล้วก็ออกไปพอผมเลิกงานตอนเช้าแล้วเพื่อนผมก็ออกจากห้องคุยกันพอดีแล้วเรียกผมไปคุยนะครับทางพี่ชายเกิดอุบัติเหตุรถทัวร์ไฟไหม้ 4 ทุ่มแล้วลูกนอนซะ4 ทุ่มแล้วเดี๋ยวสถานีผีดุให้นะรีบนอนนะลูกThank you, Doc. หัวห้องแล้ว